Багъалы джамагъат, ма бу джангы келе тургъан джыл, я Аллах, бир насыб джыл болсун. Алкъын къар джаумагъанды биз джанында. Къар да джауар. Къар джаугъанлай, хар къары бла бир насыб келсин бизни миллетибизге, къралыбызгъа. Аллах сакъласын къазауатны къыйынлыкъларындан, ма бу бара тургъан къазауатда тохтаб, джангы джылда. Дуния хар юйдегиде, хар юйге насыб келиб джашарча, Аллах ол насыбланы бир буюрсун. Амин. Не айтайым, джюрегибиз къыйналыб турады. Бу къазауат тохтаса, андан уллу къууанчыбыз болмаз эди. Ма бу къууанчла, рахатлыкъ ма бу джангы джыл бла келсин. Аны барыбыз да излейбиз. Я Аллах, сен бир буюр ол игиликни, ол рахатлыкъны бизни барыбызгъа да. Амин, амин. Джангы джылны юсюнден бир назму къурагъанма да, аны да бир окъуюм сизге. Эски джылны чегине тизилиб биз, джазыуну къанатындады атыбыз. Джасаныб тилекледен джюрегибиз, джангы джылгъа атланыргъа хазырбыз. Къарлы джагъасын ёрге кётюрсе да, джерге ура буз сюммекден таягъын, насыб джабалагъын башыбыздан къуя, огъур джыл болуб атлатсын аягъын. Къобуз сокъса да оюулу суугъу, сала сабийлеге байрамлы къуугъун, таурухдан келген нызы къонакъчыкъгъа такъсын Аллахны насыб буйругъун. Джырлай джырчыкъланы, айта назмула, сакълайдыла бу заккадан саугъала. Джарыкъ джашауда ёчлени ала джаш насылла, джашчыкъла бла къызчыкъла.